بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. АллахӀ Дала чӀогӀа хьарам дина, АллахӀ Дела чӀогӀа реза воцуш цхьа йоккха ямартло ю. И хӀун ямартло ю аьлча, йоӀ я кӀант зина дар. Бусалба стага а, зуда а, цара зина дар АллахӀ Дела чӀогӀа оьгӀазвоьдуш, чӀогӀа боьха ирча хӀума ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа ма стаг я цхьа ма зудчо зина дина ма дац хьуна, ша ийман диллина а волуш, я ша ийман диллина а йолуш, эццу хьолехь, и ийман диллина а йолуш, и ийман чохь йолуша, я ийман чохь волуш цхьаммо зина дийр ма дац хьуна аьлла-кх. Ма тамашийна боху иза бан. Зина дечу хенахь тӀера коч хьаяьккхина санна, ийман дӀакъаьста боху-кх эцу зина деш долчу адамах. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала шена лаахь, шена луучунна дӀало и ийман, шена ца луучунна дӀа а ца ло цунна ийман. Амма эцу хьолехь делла хила долуш долу адам, иза ийман доцуш дӀакхелхаш ду иза. СубхьаналлахӀ, АллахӀ Дала Ӏалашде вай, ма йоккха ямартло ю иза, ма йоккха ямартло ю иза. الزنا دين аьлла-кх, декхар ду иза. Декхар ахь цкъа мацца а даьккхина декхар, цкъа дӀадала ма деза ахь иза. Эцу кеппара и зина декхар ду хьуна. من زنى سيزنى به, мила валахь, ша зина динарг, и зина юханехь шена чу хьаьвзина ма ду цунна. ХӀунда аьлча цхьана нахана шен бусалба вежаршна ямартло ма йина цо. Церан йоӀ галъяьккхина, церан йоӀ Ӏеха йина, цуьнца ямартло йина, цуьнан сий дайина цо. АллахӀ Дала юханехь чу хьовзор долуш ду цунна иза. Цундела цкъа хьалха ойла ян еза. АллахӀ Дала бекхам боцуш цхьа хӀума дуьтуш дац. Я йина хила йолуш йолу ямартло, дина хила долуш долу зуламанна АллахӀ Дала бекхам беш бу. Цхьана ден йоӀ кӀант хилла, чӀогӀа ийман долуш. Кхиош хилла цо йоӀ кӀант, зуда елла хилла цунна. ТӀаккха хи генахь хилла царна, царна хӀора дийнахь хи дохьуш волу схьакхийна воккха стаг хилла. Оцу воккха стага денна хи дохьуш царна, шу шайн охьадилла дезачу хи охьа а дуьллий, шен хьаэца безаш хила болуш болу церан охьадиллина долу ахчанна тӀера шена хьадогӀуш долуш шай хьа а оьций, и дӀавоьдуш хилла, тешаме стаг хилла иза. Юха иштта даиманна иштта цо хи дохьуш, шен метте охьадилла дезачу хи охьа а дуьллуш, тӀаккха царна вовза а вевзаш, царна веза а везаш стаг хилла иза. ТӀаккха цхьана дийнахь оцу кӀанта ша деша вахийтахьара баьхна, юьртахь Ӏаш болу горда, городе, йоккха шахьаре деша вахийта баьхна, дас а кхин а цхьаьна деша вахийтина хилла иза. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачу хенахь, цо кехат даийтина, чехка цӀа вола аьлла. Юха тӀаккха ванах хӀинца хӀун хилла те аьлла. КӀант кхоьруш, сагатдеш цӀа вахана хилла. ЦӀа ваханчу хенахь цо аьлла боху: «Ахь хӀун ямартло йинера?» аьлла. «Хьан дийца шега?» «Ва ша хӀумма а ма ца дара». «АхӀа, ахь цхьа ямартло йина ахь. Хьо зина герга гӀиттина, зина герга гӀиттина хьо, хьоьга цхьаъ даьллачух тера ду». «Дай даций бохуш, вайн муха дац?» аьлла-кх цо. «ХӀокху даиманна вайн хи кхоьхьуш хила волуш волу эцу воккха стаг хьан йишина тӀекхетта бат яьккхина, ша и хӀума лелош вац, ша воккха стаг ву, цхьана агӀор чу хьаьвзина хила ца деза вайна иза? Хьан дийца ахь хӀун лелийна?» аьлла. И меттехь тӀаккха бакъдерг дийцина боху цуьнан кӀанта. Бакъ ду, ша чӀогӀа дохковаьлла ша хӀинца. Ша доьшучу меттехь цхьа йоӀ хазъелла, цунна тӀекхетта бат яьккхинера ша, иштта и ледарло яьлла шегара. Гой хьуна, аьлла-кх цо. ХӀетахь ахь зина динехьара, хьан йишина зина дина, хьан йишин сий дайина хир дара хьуна.